Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ngemeko kaBrandon Petersen, ngugolkipa pha weqela leKaizer Chiefs, umfana omthele kwanguye ke nocaptain pha kuqela ke leKaizer Chiefs. Ithi ke imeko kaBrandon Petersen xa ibebuzwa malunga nomcimbi wakhe weBafana Bafana, utsho umfana omdala uthi ke ewe iphupha lo mdlali nawumphi naye iphupha lakhe kudlala pha iBafana Bafana, ngoba xa ubizwe kuBafana Bafana ngumdlali noko loo nto kunikeza ithemba lokubana noko ngumdlali ke operformayo. Kodwa uthi ke yena ke xa ezithethele lapha uBrandon Petersen, nangona nje ekufuna ukudlalela iBafana Bafana kodwa not ngaphezulu ke kokubana aperforme kakuhle kwitimu yakhe, ngoba yena uthi ke eyona nto ngamandla kuye kukufokhasa pha kwitimu yakhe limbhatalayo nyanga nenyanga eyiKaizer Chiefs. Uthi yona nto ke ayithandazela into yokubana kumele aperforme kakuhle kakhulu pha kwiKaizer Chiefs, kuba kulapho ke aphila khona. Utsho ke pha uBrandon Petersen sithi ke yokuba ke Hugo Broos uthini ngaye okanye Hugo Broos wenzani ngaye, yena nguBrandon Petersen noko loo nto leyo ayimchaphazeli imeko kaHugo Broos. Yena yona nto afokase kuyo kukudlalela iKaizer Chiefs. Ukubizwa kuBafana Bafana kathi ke ngekaye xa ethe wafumana ithuba lokubana ke abizwe, ewe liphupha lomdlali wonke ukubizwa pha kwiBafana Bafana, kodwa akawunode ke uziphoqa inkani ye kuBafana Bafana okanye ukhathazwe into yokubana ungabizwanga kuBafana Bafana kube ngathi ke kukuphela kobomi, ngoba uthi eyona nto ibalulekileyo empilweni yakhe yiKaizer Chiefs, ngoba yiKaizer Chiefs ke emrholisa, yiKaizer Chiefs ke aphangela kuyo enguBrandon Petersen. Uthi ke yona nto ke imenza ukubana ke nekahoye iKaizer Chiefs kakhulu, uba ke enguBrandon Petersen uperforme kakuhle kakhulu kwiKaizer Chiefs. Uthi ke loo nto leyo ke yawumenza onwabe, ngoba yiyona ndawo afumana kumsebenzi wokuphila ebomini bakhe. iBafana Bafana yambiza ayambiza, uthi noko akusiyonto leyo yena ingabe iyamkhathaza, ngoba loo nto leyo ke yawube izizigqibo zikamlumzana Hugo Broos weBafana Bafana ukubana ke uthatha omphi umdlali ayeke omphi umdlali, kodwa yena uthi yona nto ithi ajonge kuyoncakasana yiKaizer Chiefs, ngoba kulapho asebenza khona. Naw ukhumbula into yokubana ke ebebiza uBrandon Petersen kwaba badlali bayi-54 apho Hugo Broos ebezawutshuza khona okanye ke ebezawuhlengihlengisa khona afumane iskwadi sakhe siyi-22. Wenzile ke nyani ke wadlala izembe kulo 54 pha umfana ke kaBrandon Petersen, ngogolkipa bathe babe bahamba elakhe igama pha uBrandon Petersen kangelibe saphuma. Naw ukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs kayinayo nomnye umdlalo obheke pha kwi-AFCON, uyi-1 umdlalo weKaizer Chiefs othe wabekwa kwi-standby ngulo mfana kaMduduzi Tshabalala. Ekuthiwa ke noko xa kunothiwa nkqo nakungonzakala uyenzeka pha kwilizwekazi laseMorocco, umntu wokuqala ke ukujongwa pha iyaba nguMduduzi Tshabalala. Kona ke ngeliphelele iKaizer Chiefs ke ayinamdlali upha kuBafana Bafana uzothi kangoku kubadlali ke abaya pha ku-AFCON pha kwilizwekazi ke laseMorocco. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niyiva njani nale meko, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.